Esaki nan boso mester bai stay pending pa nan, nos ta bai post e prijsnan soon riba nos social media, riba AMSA Unicorn Aruba, dus stay pending pa esey. Pero loke mi por sigura bo, manera mi colega Karin a bisa, nos ta bai tin deep deep discounts e aña aki, cuminsando for di 24 di november te cu 29 di november. Yes, dus AMSA Unicorn no ta bai ta djis solamente Black Friday dia 28, pero nos ta reki, nos ta haciel e full un siman di 24 pa 29 di november. E productonan cu nos ta bai tin ta varia masha hopi mes. Ta bai ta di airco, fridge, diferente sorto, matras, Whirlpool fridges, hopi diferente sorto di marca, marcanan conoci cu AMSA Unicorn sa bende caba e bon productonan, marcanan di calidad. Tur esakinan ta bai ta riba special y sigur cu si nos por menciona e descuentonan caba? Si, menciona e descuentonan. Nos ta menciona e descuentonan. Nos ta bai tin te cu 70% riba nos fitness equipmentsnan y Christmas decor. Nos ta bai tin 50% off riba tur home decor, dus esey ta consisti di mane tur e palmitanan cu bo por wak den tienda of e cosnan cu ta considera como home decor. Nos ta bai tin 35% riba tur cos Radio Shack, esaki ta inclui nos gaming chairsnan, nos electronicsnan di Radio Shack, e headphonesnan di Radio Shack, tur cos, speakersnan di Radio Shack tambe. Dus tur cos cu ta instra Radio Shack ta bai tin 35% di descuento. Tambe apesar e cosnan, tur e cosnan cu no ta riba special den tienda, manera bo drenta un di nos tiendanan, bo ta bai haya bo black and yellow tag. Una bes bo wak bo black and yellow tag, esaki ta nifica cu e producto aki tin su descuento caba, dus e no ta considera den e store wide discount, right? Apesar di e black and yellow wise price tag, sorry, full tienda ta bai tin 10% descuento na AMSA Unicorn. Zowel aki pabou y na pariba, dus full tienda ta bai tin 10% y e cosnan cu no tin e black and yellow tag ta bai tin deeper, deeper discounts.